Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra long live! Long live, long live! Thansa long live! Long live, long live! 19 dopha long live! Long live, long live! Tini BJP Tipra Motha o phai. Tini 19 Charilam bisingo kwlaijak Poronagar VC ni 4 nong ward Srihari Para o dirgho din borok BJP khainai, tei CPM khai tongnai borok 30 poribar o prai 125 voter tini khabai khubai khe borok hamjagwi borok Tipra Mothani thansa o phai join rwphaikha bongno. Bongno khabai khubai lamsogwi nahakha. Ang as a MLA hisabe, Charilamni MLA hisabe borokno ang khabai khubai Bubagrani o thansa lama o himnani bagwi borokno logi rinani bagwi borok bahaino khabai khubai tini join rwphaikha bongno khabai khubai lamsogwi nahakha. Omo Poronagar VC ni Srihari kami o, 4 number ward. Tipra Mothani Charilam block ni netritwe Srihari kami 4 number ward o, ei 30 families BJP ni, pure BJP ni 125 voter tini Tipra Motha hapaikha chini Bubagrani yagromwi. Main hwnkhe tamo dirgho din je BJP je chwngno kok rwmani, je chwngbai je merger agreement wngmani, o je tripartite chukti wngmani, omoni kunu bongni abo kwrwi. Aro oroni je BJP je leader tongnai, jebabe oroni borokno jebabe torture khaikha, jebabe borokno thwngkha, borok omo nailiya, boni bagwi borok tini Tipra Motha o Bubagra yagromwi borok tini joining khaikha. Borokno chwng Bubagra tei Tipra Mothani wngwi nai chwng tini borokno khabai khubai khe lamsogwi chwng bongno naharo. Chini oro phaimanjak chini MLA tei oroni leaders, chini block ni leaders tei oroni chairman, joto leaders rok tei Rajiv tongo, chini ex block chairman, teibo onyo leaders, chini YTF leaders tongo Durjoy, borok so chwng tini o jaga borokno chwng tini accept khaina harkha. Agami dino Tripura rajyo o Amtoli Golaghati constituency number one constituency, omo Tripura rajyo o sobse boro joy rwnai, omono number one constituency ongkhornai ADC constituency o vote wngkha khe 2026 o omo number one ongkhornai, ar BJP Charilam o tei Amtoli Golaghati sui nong thangkha BJP. Belai no hambai. Je chwng tamo nangwi nai chwng tini oro yapri ma seka. Chini bohut no chwngno thoki rikha, chwngno thwngkha, chwng tini 125 voter chwng tini oro join khalaina nangkha, chwng oro yapri sena nangkha. Chini Srihari Para chwng 4 number ward, chwng onek dirgha din chwng borok bai thwngjakha, borok chwngno thoki rikha, aboni bagwi chwng tini yapri sena nangkha, chwng o Charilam kendroni ba chini Tipra Motha o chwng tini BJP ni oro yapri senani nangkha, chwng oro ma hapkha. Tipra Motha o tini mungsaswk manani rok hwnwi chwng Tipra Motha chini manani proshno no chini ulni bagwi, chini bwsa bwtwini bagwi chini Roman script ni chini dorkar tongo, chini manthai tongo, chini teibo kotor kotor tongo. Hwnkhe chwng aboni bagwi chwng asa simi si rwo, borok chwngno rwya, chwngno ubuya, kok simi se sabo, aboni kunu borok samung khaiya bagwi chwng tini Tipra Motha o chwng bobisotni ulni bagwi chwng tini ma hapkha, chwng tini oro yak tisakha, chini Tipra Mothani bagwi chwng teibo ayuk lok thwng, chini Tiprasa chwng teibo agugwi phaithwng, chwng aboni bagwi chwng chini takhuk bukhuk buma bwsa chwng jotono aban khaio, chwng bonono koio. Agi bo party o tongmani? Agi ang BJP o tongmani. BJP ni yakarwi chwng tini to bwswk, tini bwswk tarik, 29 tarik, chwng tini December ni 29 tarik o chwng tini join khaikha Tipra Motha o. Chwng onek kosto khaino chwng tini o jaga o chwng tini ma khaio. Nini bumung? Ani bumung khe Birolal Debbarma. Aswk lukurokno koio, jotono agugwi phaidi chini bagwi, chini Tiprasani bagwi. Kumar Debbarma, ang agi CPM ni ex MLA, ex member tongmani. Khe chwng tini dui member no, ex dui member ni duita families chwng 10 voter joining khaikha tini Tipra Motha o. Agi bo party? Agi CPM ni member tongmani. CPM member. Ward member. Ward member. Tipra Motha to chwng phaimani karon no ko Motha ni je chini Tipraland ni dabi nai tongo. Tini English Roman okhor no bo chwng success maya wngwi tongo. A dukho no chwng ani bobishoto chwng teibo lorai dabi khainai chwng chini Roman script rok no chwng mana bagwi ang abono teibo bwskang agugwi Tipra Motha ni samung khaina hinwi tini o 29 tarik December o ang joining khaikha. Ani bumung Moni Kumar Debbarma. Ang agi CPM ni member tongmani, 10 bosor member khaikha. Hingke chwng tini chini bubagra hamjagwi chwng bubagra thani chwng yakto sapaikha. Agi nwng 10 bosor tongphuru to mungsa se tamo khlaimani, nini tamo khlai? Chwng aphuru borokni je mote sima cholibo chwng kichu samung khlai maya. Chwng borok je satwi hai ma khlai haino nam khe yang para member chwng jono samung khe kichu chwng khlai riya. Hwnkhe chwng borokni logi logi teibo chwng thwngjak sinai ba. Chwng abono yakarwi chwng bo swkang simi rwna naimani sujuk maya wngwi rimaya. Chwng tini khe icha khlainai, chwng bubagrani thani chwng yak bwsa phaikha. Jibon Debbarma.